Arkane añárar dhaker guzori guzori, naloi zogoi toratori ar no goríyo diri, ar no goríyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allar cúkuriya foóla cúrut. Hiyár baade mor zeddúkkun Ruáingga Musolman morzad añárar dec Arkan lóti cúru gorí zeddúror mazé añára ehón foijjonto fori así, dec bidecor mazé hás gorí añárar decót wafes zai faribólla Allaye toufik douk. Fóttiye uggúa mor maa baf bái boinain beggúne magiyó, incáallah añárar dec añára faiyúm gorí aró ummid, acá fóttiye zone añára górot asíyo ar górot tákiyum. Onorár muúntu miyaziya kissú hotá loiyaré házir óiyum, onorá dekí aró ki hoitó somot yián buzíbolla kiyal goríyo, hás gorí mor bídiyo ókkol kissú foicá hamaibólla onorár muúntu aiyóm de noó. Sirif mor zator muhábbot loi, mor zate zulúm faiyé de, mor zate ocánti fadde, yián mor sóke dekí, muiyó zendilla ocántir mazé asóm, héndilla mor zató asé ocántit, yián buzí, zeddúr farom héddur kissú abas dibolla, asá diba, ciyar goríba. Zodi onottún nizor zatolla ador muhábbot asé de óigile, mui yián buzóm de hás gorí, añára zeddúr fari héddur, zendilla fari héndilla kucíc gorón bicí zoruri. Zeddúr ziyán, zeddúror mouka faiyí héddurot. Arkan decór mazé faittám, zibát Aung San Suu Kyi r zubanottún hoiyé, ICJ r kuthot josor muúntu zai duniyaire fúnai di, Ruáingga hoóde híbattú uggúa difens gorí asé engoi, duniyaye mani loiyé, duniyaye lekí loiyé. Añárar zibá Arkan Rohingya Salvation Army, zibá añára holizar mazé rakí, zibá añárar matár tas, hár uggúa mor Ruáingga zator. Zodi ibáre añára kamiyabi rakí faijjí de óigile, añárar izzot táibo. Ibá añára zodi bekamiyabir mazé loi zai de óigile, añára duniyait tó bekamiyabi óiyum, akérator mazé añáráre Allaye rahámottú basi, rahámottú añára ki óiyum? Rahámot Allar nokzifor mazé nizor zatolla musolman boni imandaror sáte zodi mori faribólla kucíc goríbolla zodi asé de óigile, añárar huzur pak sallallahu alaihi wasallame zendilla goijjé, héndilla motabek solibólla, zafor solibólla, añárattú duniyar mazé tákon sa, ar táka foribó yó, añára musolmanor feçot Allaye añára diyé musolman banaiyé yiánolla. Fóttiye zone añára hoi fari, añárattú hoddúr hoddúr hók bone, zeddúr hók añára adai goríbolla buli mouka mazé táki no farir, yián Allar hañsé añára magiyó mouka faibolla. Fóttiye zone añára sai, duniyaittú imandar boni aró jonnot faibolla buli Allaye añára de feçaiyé. Tóile añára goltir sáte zodi beimane aró mori de óigile bicí bekamiyabir mazé tákiyum, ocánti faiyum. Biccác hár ekzone añára Allar uore gorí, Allar Kuran kitabor uore iman ainní, Allar Rosulor uore iman ainní, Allar fíristar uore iman ainní, Allaye mari bade abar zinda goríbo de yiánor uore añára iman ainní. Aní bade zodi añára beggún hoi fari, zendilla muúmikká ki gorá foredde nizor nosololla, yiáne zodi fúañti fúañti añára nize zeddúr fari héddur ham gorí de óigile, tóile añára kamiyabi incáallah. Mui aziya mor zator muúntu mui sirif e hotágan hoitó aiccóm. Añára etukkún ocánti fadde thaimot, etukkún zulúm goredde thaimot, Allaye sailé héçe uddúa basi loi gundú faiyé hoódde, zibá 10 kalas imtán di só basáttu sóuwa gundú lon añára Ruáingga zator bútore, ín ekka ekka kiyal gorí sailé ekka ekka mehénnot no, ibá Allaye sók tulí saiyé, ar uggúa saidde óite gile, etukkún ocánti loi duniyar mazé añára así de, héçe bútore Allaye añáráre kamiyabir torof loi zar, guoror thalor mazé fúl fuçe hoódde héndilla motabek añárar bútottún ói zar goi. Añárar zator bútottún ó hókumot solai fare de héndilla insán, héndilla añárar bútore asé, kintu añára duniyar mazé eddúr bekamiyabir mazé kéla táki goi. 10 kalasor mazé só basáttu sóuwa gundú lon e hotá no, asán no, fas ói no fari bicí bicí mor báiyain ókkol folo zar goidde asé, kintu uggúa kiyal gorí sailé montor mui yián afsus gorór de. Mogore de asé sirif uggúa gundú faidde óite gile, duwá gundú faidde óite gile, ítarare hamot golai ar Bormar hókumote essán ek fúl, essán dui fúl gorí de, hom aske hom. Mor zator bútottún aziya sóuwa gundú loiyaré hásil ói faijjé de, kintu mor zate kissú no faibó, bolke aró yián gán saá de ze kissú siyasot loi, ze kissú dhemak Fottí ezzone hoói fare añára Ruáingar zator bútore hoddúr dhemak ola asé dé. Engtánor mazé fas ói fare dé 100 mak, tuttu 100 mak loi fare dé. Héndilla maz zator bútore dekí, e Bormar hókumote bolke 76, 76 din ham goittó saá nizor zatolla, inore dóri aró Bormar hókumote ziyólot golai dé. Aung San Suu Kyi hoódde íba fassúa loi aró duniyar mazé ocánti diyé añáráre. Duniyar mazé beggún Nobel bokcíc faiyé dé uggúa maiyafua. Aziya híbar uzu beggúne ziyólot foijjíl, ar uggúa hotá sai táikkilam dé añáráre cánti dibou hán gorí. Añára ocánti faiyí. Kintu añárar bútore sóuwa gunthú loi aró duniyaré Allaye dahár, iín Allaye dahár dé duniyaré. Zat zibáre tuáñra nafosón gorór, zat zibáre tuáñra íñca gorór, zibáre tuáñra inkar gorór duniyair mazé, ibár bútore ki ki ókkol asé soó, bái, onora beggúne dekór. Ehón añára muúmikká zaibolla ki hálotor uore así? Añárar bútore razar takkar manúic ókkol asé. Hétolla mor maa baf ókkol, mor báiyain ókkol, añára ek báiyaré ek báiyar añára ador muhábbot goríbolla, nizor decór mazé zai faribólla azu tamanna yián gorí, bidecór mazé añára fori así, hás gorí bel uçér golér añárar nosól ókkolor, añárar baf dada mori giyé goi, azi añára yó mori zaibólla entezar gorí fánai, nizor decór mazé zai faribólla Allaye toufik dan gorouk. Hás gorí gonthú faiyé dé yián dekí, sób adattú sóuwa zodi gonthú loi faijjí dé dekíle, añára ekka ekka kamiyabi torof Allaye dahár né náki bicí dahár? Edúkkun ocántir mazé Allaye sailé héçe uddúa rakí fare. Hétolla añárattú zibá náki Arkan Rohingya Salvation asé, ibá yó kiyamotor maçor mazé mui yián buzóm dé, zetará hé haró gorór gorór. Kintu yián gan kiyólla giyó? Ek din ibá kiyamotor maçor mazé onorár muúntun aiyaró daháibou. Hé tarikar mazé añára beggúne afsús goríyum zodi rasta híyan añára hárai aró oinno ekkán fikir loi aró oinno ekkán añára zar zar moksod loi aró tete oinno ekkán decór mazé fori así dé dekíle. Íte añára afsús goillé duniyair mazé añára aái no fariyum. Yián fottí ezzone hoi fari. Añárar moulovi sáb, muhaddes sáb, no ar uggúa onora deikko añárar bútore ódde háfis Kuran mukiyazi gorí felaiyé sirif 9 bosóror mazé. Tóile Allaye añáráre beggúnoré siyasot, demak beggúnoré Allaye diyé, zendilla oinno zatottún asé, añárattún aró bolke bicí, kintu añára muúmikká zaibolla kucíc nogorídde, ekzonoré ekzone añára ador muhábbot, uggúattún aró mui barik boito somor mui sirif mui yián gán bafón dé, añára zodi híyan bafidde dekíle uggúattún mui barik bonon, uggúattún aró mui híbaré hottún mazé félai farim, óto zatoré zate félaibolla honó kissú no bafe, oinno uggúa zator muúntun óile ebbe kissú no zani fán gorí táki. Hétolla añárattún endilla gonthú lodde híinoré muúmikká kamiyabir torof loi zai faribólla añárattún ibá yó lakkón bicí zoruri, zibá ódde ARSA aliyokkin zibá asé, ibá asé dé dekíle añárar hókumot azaiboi, añárar militeri boni fariyum, añárar zendilla oinno oinno decór mazé hókumot solar, héndilla añára yó hókumot solai fariyum. Kissú golti solti no buzíba, yián hoibolla aiccám, hás gorí gonthú bái de yián cúkuriya goromor, Allaye mubarek bak domor, mor zator bútore Allaye raza banaibolla mui hár tomar dua goromor, onora yó dua goríba buli mui acá de ummid goromor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.